Mama Kalulu. King Lagyoning Ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Lalapit ko kaya ka, o akong Mama Kalulu, pambeling beyanan ng kaladwa ko, pambeling linasnas at pigagag ko, pambeling kapag sumukan aarapan ko, pambeling bagay niligaling king puso at kaisipan ko, pambeling pamangailangan daring taong kaluguran ko, pambeling panikasalat kinan ko, pambeling mahuli akong kasalpantayanan, pambeling matbud kong kapanaligan, pambeling dimot kong lubod. Lalapit ko kaya ako, nung makananong lepita na ka, nitang babaeng kayayagasan daya. Ban kalupa na, at agkilke, agyang higlaylaya na mo, ninimalan mo, at kumayap ko. Lalapit ko kaya ako, nung makananong lepita na ka, nitang taong makiketo. Ban agkilan mo ko't pakayaban, ban linisan mo ko kaladwat katawan, bandinan kong bayong biye at parasan. Lalapit ko lang naman kaya kating pakamalan ko kinbe. Kalupa na rin ang taong may mitbit kitang paralitipo. At may musbus king bubuman, bangikol dasde at ilapit kaya ka, tang kakaluguran dam ating kapansanan. Ako man po Ginoo, buri ko sa ilapit kaya ka ating kaluguran ko kinbe. Kailangan damdaman doon ama ng makabasno at baning payaning kalam unye bayong sikanan karingtud ng mangalgan at may bugdang masihalo banye na lang itatig pasibay o maliliking paglakad daw. Lalapit ko kaya ka o akong Mama Kalulu nung makanano na kang lepita nitang babaeng kananiya amig makalunos alang-alang king masakit anak na at may nalig king degulan ni puso mo ning lunos mo at masabay ka na lang akarapan. Kalupa na lalapit ko manting asong maninaya king pamangan amubabalag iba't king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko kaya ka kalupa na nitang babaeng ni kasala aw meda ng basibasan det ang taong mapanus ko. Uling balo kong mapaglunos ko at ikaw mong bukod in makapangat mo king kakulangan ko. Ikaw mong bukod in makapanakap king kamarinayan ko. Ikaw mong bukod in makapibangon ka na ko iba't king pangalungkot ko. Lalapit ko kaya ko kalupa ng San Pedro inyang tepakit kakayang at may bugyang lumbog hindi nena. Ninyang inagkat may mengan at may pasyag pasibayo king lubog na. Sumangit ning diyawa ng pamaglingad kero. Lalapit ko kaya ko ang timoret ng alagad king Emmaus. Ban kalupa do, akayaged ako aking paglakad ko. At alaskas ko ing sablang mga palyari king biyeko. At ba't kapamilatan ding banal mo aman, puso kong birimulak at daralundo, ni kapaliya at niyas na gansala. At ba nakilalag ako, o kang pasigod ako, at nirinan ko musika nando. Para pasibayo kayong bayan na takasan ko. Susuko ko kaya ko, o akong Mama Kalulu, ing sablang kanako. Uling ikaw ang bukod, ing Ginoo at Diyos ning biyako. Ikaw mabibye at mag-ari, kambeling pa at ning Espiritu Santo, manggaman king halangangga. Amen. King Lagyoning Ipa, ang kuning anak, ang kuning Espiritu Santo. Amen.
Maya payabak po kapatid kang Kristo, iabetala po kening misang ini din makatuking kayadwanan. Kapasalamatan dari Josefina Ricafort, Sherilyn Navarro and family, Selena and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Manalili Palacio family, Faith and Hope Home Care, Nor and Luming Yabut and family, Freddie and Perla Patio, Jean and Alex David, Irish Yabut, Johnny and Maru Patio, Laila M. Diaz, Yoli Pineda, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Lito Torno, Tapnyo and family, Bobby Cortez and family, Nabong and Miranda family, Herminia Alfonso, Sheena S. Manikdao, Ray Kerpi Samya, Reynaldo Samya, Makar Res Samya, Maria Lourdes Mangunes Salaka and family, Jemarie Salak and family, Paul Vincent Salak and family, Chodora Villaran, Cree and Pitang Narciso and children, Aleth and Arnold Dungka, Adelia Jimenez and family, Rex and Frida Villanueva. Magrasyang Kebay Tandapuri, Adelaida Estanislao, King Serrano, Laila Diaz. Sariling kapagnasan na Richard and Chona Yumol and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumayo and family, Josefina Ricafort, Martina Eileen de las Salas and family, Gerald Sibayan, Justa M. de las Salas, Ruben and Trixie Hanson and family, Adoracion M. Caringal and family, Emerita M. Vino and family, Alvin and Eileen Alcantara and family, John and Myla Dizon, Tricia Dizon, Miguel and Polo Dizon, Irene Sochanco, Mr. and Mrs. R.J. Lobo and family, Maria Loretta Piso Chanco and family, Marisa Lawinco, Milagros Lawinco, Wilfredo Chatwico and family, Salazar family, Aurora Tunca and family, Milagros Thompson and family, Luz Aison family, Wins May Ali Katakutan, Elaine Erin Eric Laksamana, Edith and Yuto Yoshida, Cesar and Sir Castro, Eric and Rhea Reyes and family, Cesar Castro III and Regine Castro and family, Ramon and Merly Limio and family, Fernando Tuazon, Lord and Dens Bulanadi and family, Loretta and Lai Bulanadi. Malaguang Kapaldanan Dapuri, Marivic T. De La Paz, Melvin Mercado, Freddy Patio, Flor Malit, Tess Castillo, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Marianne Nelmida, Elisa Yabut, Edith Mercado, Marianne Nelmida, Ronald Paruli, Glenda Sardinola, Jennifer Evangelista, Florentina Aison, Rosalinda Datu, Erin Chamson. Para ka rin Kaladwada Puri, Jose Yabot Jr., Francisca Yabot, Loretta Macabali, Marvin James Williams, Thelma Matilde Priscilla, Adelina Antonina Joseph, Rosendo de las Alas, Gregorio Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sonny Pinca, Vicky Manalili, Sister Amelia Sarmiento O.P., Regina Di Caico, Julian Di Caico Jr., Ruben Henson Sr., Constancio, Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto Pedro, Romeo Caringal, Leticia Lotivo, Engineer Jose Mangiliman, Armando Mercado, Geraldo Mangiliman, Helen Valencia, Manuel Sochanco, Roger Fernandez, Perla Pacho, Julie Magidad, Narcisa Cruz Magidad, Corazon Delfin, Christian Marzon Delfin, Alexios C. Claro, Jovita Tanyo, Herminia Mother,
Platon Tapnyo, Jerry Franco, Irene Franco, Irene Tapnyo, Felipe Tapnyo, Jesus Tapnyo, Luis and Pitang Narcisa, Rufina Santos, Emilio Manalili, Natividad Manalili, Elsa Manalili, Abunjang Kunanan, Jovita Laison, Hermenegilda Manalili, Ernesto Palacio Sr., Narcisa Palacio, Magdalena Kapanan, Jorel Palacio, Alexis Manalili, Crispin Paruli, Boy Viray, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marietta Avendaño, Lolita Ocampo, Priscilla Concepcion, Felicissimo Concepcion, Elvina Pineda, Bienvenido Ocampo, Lourdes Ocampo, Erwin Escoto, Warren Passion, Louis Michael Ocampo, Teresita Turla, Carmen Paras, Gregoria Ocampo, Emiliano Salenga, Leonida Salenga, Eduardo Guillermo, Carmen D. de la Cruz, Seferina de la Cruz, Bienvenido de la Cruz, Roberto de la Cruz, Emilio Dunca, Antonio Dunca, Alfredo Aison, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Amelia Giao, Ignacio Giao, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masafi Yoshida, Carlos Biray, Anacleto and Gregoria Briones, Lucia and Wilson Dean, Loide Ramon Leonor Jimenez, ang poreng sa Blancaladwa, ang mangailangan king pakalulo ning Ginoo. Deng magmisa tamo po ni Reverendo Padre Rafael T. de la Cruz and Reverendo Ted Lee Villanueva.
king lagining pa, po yung anak po yung Espiritu Santo, Amen. in grasya ni Gino tayo Jesu Cristo, in dugo ng Diyos, sa laring Espiritu Santo, na natili yakingan, At keka antimo rin. kapatid ng Gino, makagising na ko po. Masales eh. Ikaw po yung migluto na benge o may nayos kang lamesa. Ini pong aldo hindi pagmusyan tayo in solemnidad ng Maria in duna ng Diyos. At ining aldo iti pagmusyan tayo in banwa at sana palingap tamo kang Maria huling eyamo induna ng Diyos hindi pa naman indu tayangan. At mo ang pamagsadya tamo kaniting balon na misa, kanakantala pamasyan na may kasalanan tamo, manyatangan patawad. Yakastang miyagdanag na rin kapanisyan, magumpisal ko. King Diyos sa mayupayang tutu at kay kayo kapatid, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at mayayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Virhen, karing sa blangang helang po ang santo, at kay kayo kapatid, ing ipanalangin niyo ko king Diyos, aginuta mo. In Diyos sa may payan, tuto pakaluluwa na katamot, kim pangapataw da rin kasalanan tam. Idala na kataas sana king biye lang hangga. Amen.
manalain tam. O Diyos ay kami, imumunaming gawan, kaniting bayang banwa, ing mitipong kami, ban pasalamatan na ka, kami ng Maria, pagmulalan mi, ing pangabait, ning kekang anak, at kaya bering pastul, sa samban miya, at papasyag, inlugod mi kaya, kapamilatan ding palalain, ding indung ning Diyos, katman mo kami, karing kekang kanwanan, at paguluban meng kapayapan, ing kekaming yatu, king aldo ang ini, at kekabana, niting banwa. Tiyadon mi, king lagyo ng Jesus, o ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ding bilang. Nga naning Ginoo kang Moises, sabihan mo kang Aaron at king anak ng lalaki, king ini yung sabihan daning babiere ing bendisyon karing memalen na ning Israel. Panuanan ako sana ning Ginoo at ingatan, aslagana kayo sana ning Ginoo, king ganakana at maging malamya kaya kayo. Manano na sanang lingapa na kayo ning Ginoo at pagkaluban ng kapayapan, makanyandeng sambitan ing lagyo ko karing memalen na ning Israel at panwanan kula. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. O Diyos, lunusan mo kami at bendisyonan. Aslagan mo kaya sana, king lupa mong malam, baning meto sikluban, abalo na ing kaya kang kaburyan, at ing pagkalub mong kaligtasan. Bustan bulang bansa, tumulala at dalit masaya, huli nga lang pamangabiran, ing kaya kang kayatulan, karin sablang balayan, at kaya kalang patnubayan. Manano na sanang ding tao, O Diyos, ikaing karelang purian, ika sanaing puryana ning meto sikluban, pepanwana nakatamungan ning Diyos, sana igalang det pitakutan, no karin man. Pamamasang iba't, King Sulat ng San Pablo, Carentawo, Galacia. Inyang miras na imituldong panahon, tinubod niya ng Diyos, ing kayang anak. May bayit siya, king metong ababay, at may biyabiyaya, lalam ng upaya, ning batas, daring Hudyo. Bana lang at busan, detangatyo, king sakop na, ning batas. Ban malyari tamong maging anak na ning Diyos. Anting katunayan, king ikayupin, anak na kayo. Tinubod ni ning Diyos ing espiritu na ning kayang anak, karing puso tamo. Ing espiritong mamawos masikan,
Tatang, kanakong tatang, uli na niti, anak na kayo ng Diyos, na kayo alipan. At nung in Diyos, gawa na kayong anak no, ibyen na kaya kayo, ing sablang mangayin tulid, karing kayang anak. Ing amano, ning ginong, Salamat, King Diyos, talakad tapo bang parangalaning mayap a balita. kanitang minuno, migsalitaya in Diyos, karing kaya katamong pipumpunan, kapamilatan ding propeta. Ngeni magsalitaya kaya katamong, kapamilatan ning kayang anak. Inginu manatili ake kayo. At kekaanti muri, Pamamasaking maya pabalita, agpangkang Lukas. Inya marapalang mintaring pasul karing Belen, at ikit day Maria at Jose, ating bingot ang mga keraking lalabangan. Inya nga tangalan dayta, pe malita ring sablang dimdamda tungkol king anak. Ting sablang may karandam may nga pamulalala, kaya tang belita rakarela ting pastul. I Maria, pin tindana na iting sabla, pibule-bulaya na, king kayang puso. May ako nalakanita ring pastul, paligayan at pupuran ng Diyos, king sablang dimdamda at tengalan. Yang yaing sinabi na karela ng anghel, kalabas ng paraminggu, inyang miras na ingaldon masirkumsasyon yung bingot, pe malagyan ding Jesus, inglag yung binyena ng anghel, bayo pa ipangagli. Itiing maya pabalita ning Ginoo. kapuyan keka o Kristo. Maya payabak po pasibayo. Maya payabak po. Happy New Year po. Happy New Year. Palakpakan tayo pa nga pong Ginoo yung bayang panda. Ngayon pong aldongay pag-celebran tayo po yung pangahindu ng Maria. Pero bayo na po ng 431, kaya pong Council of Ephesus, nung dimdamiya po yung may pabalita ngayon kaya pong bandang tauli, kaya pong mumunalay pong lagi Jesus. Itang bingot, sabi na, kaya pong tauli, pe malagwan de. Uling ngayon pong aldongay yung 8th day. 8th day na ng octave. Nung arikolya po retang gospel ng Christmas, yung buwan sabihan po ngayon pa po itang 8th day, yung circumcision ng Jesus Christ, ang pong, tapong right pamalagwan de. Yan po itang mumunang piyesta na kanita ng January 1. Yung circumcision of Christ at yung pamalagwan de, the covenant. Ito po yung simbolo da areng Hudyo. Ba't lintoya po niyang 431, officially, King Ephesus, King Council of Ephesus, yung dogma na po ng Theotokos. Panta po, at least ng damdaman niya po, at least natin kayo pong recall, nung nanya po itang Theotokos,
God-bearer. Tio, God. God-bearer po yung sabihan nita. Nino po yung God-bearer? Indung Birhen Maria. Indung Birhen. Theotokos, the motherhood of Mary. At ngayon mo rin po, aldo ngayon ni, pag-celebrate tayo naman, in World Day of Prayer for Peace. Ito pong January 1 yan naman po ito. Tapos po ito pong first part, yung sinabi ko, kaya pong clip na pong Pope Francis. Ito pong second part, ini po. Sabi na pong Pope Francis, ngayon pong bando ngayon payabot na po kaya katamo. Sabi na po, though through whom we found worthy to receive the author of life. Ino po yung author of life, nga pong Ginu. Renewed adoration. Kanino po sasamba? Kanino po sasamba? King Diyos. Ne po, King Diyos. Adi po ang Maria. We honor Mary, but we adore the Holy Trinity. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Sabi na po, renewed adoration to the Prince of Peace. Nino po yung prinsipe ng kapayapan. Hikay po ba, Prince Hari, aliwa po na po. Yung prinsipe na po ng kapayapan, yung ginutang Heso Kristo, He is the Prince of Peace. And we implore God, we call, kaya pong kadwang pamamasa, we implore God, our Father, Igpa, through the Queen of Peace. Nino po yung Queen of Peace? Queen Elizabeth po ba? Mama Mary. Nino po? Yung Queen of Peace po, ingindong Birhen Maria. Ingindong Birhen Maria. Ngayon po itang King Edsa, nung dadalang kayo, may kadala na kayo po Edsa Shrine, ito pong maragula bronze statue na pong America rin. Yung Our Lady of Edsa, the Queen of Peace. Ngayon po, yan po yung Queen of Peace. Yung Maria ang hindu ng Jesus, at sabi namin po nga pong Rafi nandin, aliyang po maging hindu ng Jesus, maging hindu tayo naman. Peace, kapayapan, is both a gift from on high, ba't yan po nga pong Ginu, at metong yung regalo mo naman, iba't banwa. A fruit and shared commitment. Nang pong sabihan na nito, may iba't ya banwa yung kapayapan, pero it is shared commitment. Aliwaya ang po nga pong Ginu, manipatan niya mo naman po dapat, kaya katamo. Ang kapayapan, maniba ikang nga pong Ginu, pero atintahan po dapat gawan, para kamit tayong kapayapan na yun Balang metong kaya katamo, we can work together, ni sawp-sawp tamo, to build a more peaceful world. To build a more peaceful world. Ito yung payabot na ni Santo Papa kaya atam ngayon start na po ng New Year. Let us build a more peaceful world. Payapang yato, magumpasa kayang puso tamo. Kaya niya po magumpisa pa kayang core, kayang heart tamo. From our hearts of individual, balang metong, apo kayang pamilya tamo. Ngayon pong bayang banwa, pag-celebrate tayo pong pangahindu ng Diyos. Jesus, ibiene kaya katamo, imana. Nung nga recall nila po ret ang aliwang gospel, nang nukay niya mag-discuss kareng parables ni Jesus Christ, kaya ba't niya pong ginulisak? Po, sabi na, kaswerti ng imamo, o kaswerti mo kang imamo, at wala po kasi version dito kareng gospel. Pero, nano po sabi ng Jesus, ang sabi ng ginutamo, mas mapalad la, detang tutuki kayang kaburyanan ng apong Ginu. Mas mapalad la retang tutuki kayang kaburyanan ng apong Ginu. At nino pong modelo tamo. Modelo tamo king mapaminto kayang apong Ginu. Nino pong modelo tamo? Maria. Maria po, yung hindu tamong Birhen Maria, yung mumunang modelo tampo, yung pamaminto. Yung kapalaran tampo ngayon, banuay ni, po makasalali ka rin lucky charm. Po, niya po kasing biyernes, kabang magmisa kayo pong 8 o'clock, tarandaman ko lang po ret ang gong, po, ret akong sasali kayong gilid. Po, masalila po ngayon reta, po. Po, makasalali ka rin lucky charm. Noon makasalali po kayong sipag at siyagata mo. Sipag at siyagata mo at pamamintuta mo kay nga pong Ginu. Kalupa na po ni Hindong Birhen Maria, maging tam sanang mapaminto.
Nyapin kayong igpami, ano pong recall tam kayong igpami, kayong Our Father. Nga-recall tam po ka rin, nung pong pigunaman tayo, yung sasabihan tamo po, ni pamintuan, ilog mo, kaya sulit ang tibanwa. Your will be done on earth as it is in heaven. Sana po itong biyayan tampo ngayon ng banwa ngayon eh. Start of the year. Sabihan tampo, your will be done on earth as it is in heaven. At siya pong kasiguradudwan, ing dieta mo ngayon eh, tabula rasa na po, etampo baling malyari, kaya tutuking aldo. Pero, ing payabo na po ng apong ginuhi, katamo ngayon eh, basta tutukita mo kay nga pong ginu, mamintu, kay nga pong ginu, ang pang magsikap tamo, kaya tamo tatakot. Nung nga recall nila po, detang homily po niyang minuna, from Old Testament, tatakot na po rin tao. Dintang Nepang Emmanuel, reng tupa, ay reng pastul, tatakot la naman. Pero sabi na ni reng anghel, ko tatakot. Itamo rin po sana yung remind na kaya katamo, ngayon start na po ng year, tamo po tatakot. Do not be afraid, at siya po nga pong ginu, ang pang Birhen Maria, maging tamo po sanang masinop. Halim mo po kayong material abage, nun kayong spiritual abage. Kalupa na pong Maria, she ponders all these things, both positive and negative in her heart. Pigunahan man na lapureta, tayong mga palyari kayong Biena. Maligayang bayang banwa po sana kikatamo. At katatawlan po, kaya pong mumunang pamamasa, hindi po sanang maging pangatita mo, ngayon start na po ng bayang banwa ngayon eh. Hingatama po, bendisyonan na kayo sana ng ginu at ingatan, aslaga na kayo sana ng ginu king ganakana, at maging malam niya kaya kayo. Manano na sanang lingapan na kayo ng ginu at di ng kapayapan. May the Lord bless and keep you. The Lord set His face upon you and be gracious to you. The Lord look upon you kindly and give you peace. Amen. Sasalapan tayo, king Diyos, Itpang mayupayang tutu, linalang king banwat yatu, at kang Hesu Kristong anak ng bukto nga ginutamo, pengagliking upaya ning Espiritu Santo, mibayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldo sinobliyang mebi, pepayta siya banwa makalukluk wananing Diyos, ipang mayupayang tutu, ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum karing mabi ampon may nga mati. Sasalpantaya ko King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakding Santo, King Pangapatawad na rin kasalanan, King Pangasublirang meding meti, at King Be Alananga. Amen. king saup ning nawan na Virhen Maria, mausta king ginu, bani tugtog na ing kayang kanwanan, karing sablanganak ning Diyos at king mabilogayatu. Pakibata mo balang kaydonan gino, panuwanan mo kami at ingatan. Gino, panwanan mo kami at ingatan. Gino, itugtog mo in kayang grasya, King Santa Iglesia. Baning kabilugan ng balayan ng Diyos, sumulong yo king kasalpantayanan at kapanaligan. Ban may kapamisan metong at pamitambayan, pilatan ding mamuntukan at ding laiko. Ipanalangin mi keko, o Ginoo. Gino, panwanan mo kami at ingatan. Ginoo, bendisyonan mo rin sa blampari at relihiyoso. Ban mi biyelo, agpangking ebanghelyo, at ipasyag deity. Banding busura, mi buklatlo, king balang metong. Ban mi gitdong lingapan, ding pekamalati at tawli. Ipanalangin mi keko, o Ginoo. Gino, panwanan mo kami at ingatan. Ginoo, bendisyonan mo rin sa blampengari. Ban maging tapatlat malugod, king metong at metong. Antimo nung makanano kang tapat at mamulob karela. Ban ikablas da ing sarili mong lugod, karing karelang anak.
ipanalangin mi keko, o Ginoo. Ginoo, panwanan mo kami at ingatan. Ginoo, bendisyonan mi ingke kaming bansa, ban mi kahustisya, busal mi, kapanintunan para kareng sabla, banding heganagano, mi ka pamikatagon lo, kareng likas ng pibanjan, at kapayapan, at pamisan metong kingke kaming pamiyayaliwa, ipanalangin mi keko, o Ginoo. Ginoo, panwanan mo kami at ingatan. Ginoo, bendisyonan mo ring magdulap, at ding magduda, ding masakit, ulila, may balo, ding malungkot, ding sablang mamusan, kareng mabayad ng karga, ning biye. Dinan mong kapanaligan, ipayabot mong ipakit ning kekang balayan, ing lugod mo karela. Ipanalangin mi keko, o Ginoo. Ginoo, panwanan mo kami at ingatan. Ngeni adwanta mo yung sarilitang kapagnasan. Kinobustan mong ing banmang iti, maging metong iyang banwa ning grasya, kapayapan at saya, para kay kamingan, ban ayarapan mi, ing paintunggol king met mong kapanaligan, at mibiyebya kami, king lugod mo't ngenit kapilan paman. Amen. Manalain tao maning kakot kaya kaindaw na matanggap la sa harapan ng Diyos sigpang may pain tutu. Tanggapan na sa ning Ginoo iting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos sigpami, pagmasyan mi, kaniting panahon, yung umpisa na ning kaya kaming kaligtasan, kaniting kapiesta ng Maria, ay indunan ning Diyos, adon mi king ingke kang kaligtasan, miras king kayang katuparan,
Tiadol mi kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Hingin manatili ake kayo. At keka ang timore, Iyat na ang puso yu. makayat nano king Salamatan tayong Ginoo Diyos tam. iti karapat dapat at matuli. Kuneping karapat dapat at matuli ding pasalamatan na kaparati naman karino ikpa. Diyos king alangga at lubos may paya. Kamilatan na ning metong makapagmulala at epas sabing misteryo. Inuwa ng Birhen Maria, higline, imbukto mong anak, madelane king dalise ng sepupunan, ing ginu, ing banwa, iya, alang kilalang lalaki, making metong yang indu, iya, may anak, may natili ang birhen, nano pintula, ing kaya king aduhamong susun na kalam, mitmuyang kapag mulalan, king kayang pangahindong birhen, at mitmong tula, king pamibait na king mengabos. Kamilataning angyal karing banwa, yung pangdaing karelang panalangin, king pamanyamba, kabang magsayala, harapan mo manggaman king alangga, isugesana, iswalami king karela, king matukang perang dalit, ning kapurian at ngaming kakanta. Kaking banalaig pa, ikay panibataning sa belang kabanalan, ulita pagparalampumi. Papadaan mo sa natingayan kang Espiritu mo, ang para kaya kami malalang katawan at daya, ni Ginoong Yesu Kristo. Ay midawang ko sa loob, king pamilas at kamatayan, king wana yung tinape. Kaya pasalamat siya kaya ka, piraso na, minyane ka rin kay disipul at nga na, tanggapan niya iti, kay nga nat kananye, iting kanakong katawan na may daon para kaya kayo. Nakayo mo naman kabating apunan, nung kingwaning kalis, pasibahin papasalamat kaya ka, minyan ang kalis ka rin kayang disipulo at nga na, tanggapan niya iti, kaingan minum ko kaniti, iting kalis ni kanakundaya, indaya ni bayo at alang hanggang tipan, amibubu para kaya kayo, para karing sablan tao bangketa, ipatawaran la rin kasalanan, taptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo, Mr. Aning Kasalpantayanan.
ngayon ka na kami ay panging kamatayan at pangasubli ng may biya ng anak mo daran miya keko. Iting tinapya na ng biya ating kalis na kaligtasan. Lain min pasalamatan kay kayong pepalarian mo kaming matampang. Talakadarapan mo ba sumuyo keko. Papakmabaming pagamuham kami nga sanang sulusulu king katan at daing Kristo. Tipuna na kami ating metong ng Espiritu Santo. Kana kami ay paing sa iglesia mo makalaganap kay meto yato. Kan miganap iya king lugod kami ni kaming Papa ay Francisco. Kaya kami nga sa Bispo ay Florentino at yung sablang pari. Nakalmula naman yung kapatid mo yung papainaon at mananayin subling miye. Ay sablang may angon na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluman mo kengan. Kangal mo keng karapat dapat yung magkamit king biye alanganga. Makayabe ng Maria, yung birhen na indo ng Diyos, kayabe ng Apostol, at yung sabalamong santo at tinupad, king malmong kaburian kay kabaning panahon, yung purian nakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristo, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kami na at kaya, pang may pahin tuto gagawin ng Espiritu Santo, papurian nakat parangalan, king manggaman, king alanganga, manalain tangan kay Diyos sa ikpatamo ka rin naman ng tiro na ning Ginoo. Kapos mo kami o ginong king sablang marok at maligad mong pagkalabing kapayapan ng king panahon mi, king kasapan ng kakang pakalulo, parati kayong may gabos kayong kasalanan na maligtas kayong sablang kaligaligan, habang mananaya kami ring maligayang kapanaligan, king panyatan na Yesu Kristo ang kakaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo na, bigarin kayong apostoling, kapayapan lalakwang ko kaya kayo, kapayapan ko biya ko kaya kayo, na sa babaligdan, kaya kaming kasalanan, nunalawan mo yung kasalpantayan, kaya kayong iglesia, kamayapan may ang pambilugan, agpangking kaburian mo ikang mabibiya at maagari, manggaman king alanganga, Amen. yung kapayapan, yung namanatili sa kapilan man kaya kayo, At keka antimo rin. Ipakitangin ng kakametong tapong king kapayapan.
Nyo'y kordero ng Diyos, may lako king kasalanan, niya tumapalad ring mayaws, king kapuna na ning kordero. Ginoo eko matampang tanggap keko, dapat ikas miyang amano mo kumayap na kong. Katawan ng Kristo, Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may king sablang bagi, at pagnasan ko, intanggapan da ka. Dapat, pahuli na ni tingining pinandit, era ka atanggap, king sakramento. Umay ka mo man espiritual, kining puso ko. Kakawlanda ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong king lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Panalangin ng Papa Francisco, King Pandemya. King mitmong kapakumbaban, si klawod tamo, at adwantaking Diyos na sana pupusana ng iting pandemya. Alangang ipa, banawsan may pansining tao,
Pepatok nangan mesagli ing kimot ning yato. Pepatahimik mo ing kanye ay ikami mismo ing makirapat. Pepagkulungan mo kay balemi ban panintunan da kangeni. Pepakit mo kay kami ing alang kwenta ing upaya at sikanan mi. Mi baksak ing ekonomiya, may nga sarala ding pipagobran, dakal may nga lako obra kay kami, at siniklawid ken pasibayo, ban manyad milagro, uli na ning daralanan mi. Pigmaragulanda ka at inisip ming ing sablang atyo kay kami, ibat mo king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi, nanong nano kami ngeni, at nung nano atyo kay kami, ibat ngan keka at uli na ning grasya mo at pakalulo. Siguro Ginoo iting kapagsubukan daralanan mi, yapin ing pakalulo mo, dapat makapanpan mo. Siguro iting virus, metong yang paralan mo, balang dalise at luminis ding kaladwami, ban makapagbalik keka. Manano sang pauli na niting panalangin, misasan metong ke puso at mitayid king panalangin. Manyad keng pakalulo mo at kapaldanan kaniting virus. Sana Ginoo ilako mo ni iting virus king yatong. Ikpa, kasasawang manaya kaya kami, patawaran niyo kami ng emi pansin at eke makirandam king awas mo. Uling menging keng makasarili at akalingwan ming ika ing Diyos min. Yagkas meng amano mo at mipaldanla ring kaladwamit katawan at ing buong yato. Iti adwan mi keka o ipa, king kapamilatan ng Heso Kristong anak mo, amabibiye mag-ari kambe mo, king kamay tunganing banal Espiritu, manggaman king alananggang. Amen. Apong Mama Kalulo, Pakaluluwan mo kami. Virhen ning Lourdes, Ipanalangin mo kami. Manalayin tam. Toig pa kabang papasyag miya ing Birhen Maria, Ima ng Kristo at induning Santa Iglesia, pamakinabang mi king kayang anak, yatad na kaya sana king kaligtasan, itiyadwan mi kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Naklok ko po sa guli, ganing tining bayang banwa, ibigay po yung bayang banwang message. Dakal po lulub kayong isip ko pero yung minulang linog ba piling kayapan. Goodness. Na? Aga nakakaya po yung Cardinal Tagle. Cardinal Tagle po mag-greet siya. May itong yung greeting na. Magpakabuti ka. Yan nasabi ang good morning, good afternoon, good evening. Itong mabuti. Magpakabuti ka na. Ayan, na. Maging mayap ka. Tininglilibya kayong isip ko ito, sana maging mayap tam, itamungan, sumulong keng pamamye ganaka kareng aliwa. Yeah? So, sana ining bayang banwa, sumulong tamo keng kayapan, ning balang metong kekatam, sana maging mabungaya, ing kayong bayong banwa. At sana lalong maging malalam at maging matibe yung kakataang kasalpantayanan. Talakad ko po yan yung ginuman at iliya. Kaya kayong At keka antimorin, bensunara kayong Diyos sa may payan tuto, ingig pa anak ating baral na Espiritu. Amen. Umena ko aking kapayapan, may kakalagot kayo. Salamat King Diyos. May paldo po kaya kongan.